Despues di tres wikènt di baki di sushi den zona nort, nos ta kontentu di mira ku habitantenan a hasi bon uso di e bakinan pa deshasí di nan sushinan na kas i tambe den bario. Ku boso aporte nos a resiklá i tira un total di 303,300 kilo di sushi afó. Alabes, limpiesa di e dumpmentu ilegal tabata aktivo den diferente área i a kontribuí na barionan mas limpi i higiéniko. Awor, Zona tres ta na beurt i nos ta reta bo pa bo tambe kolektá bo sushinan i yuda nos bula e kantidat di kilo di sushi kolektá den Zona unu i dos. Sigui nos kanalnan ofisial pa fecha i tambe e barionan na unda e barinan di sushi lo ta disponibel pa asina bo bin depositá i resiklá. Pasó un Kòrsou mas limpi ta responsabilidat di nos tur. Nos ta konta ku bo! Di bo pa bo, ku bo.